إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله سبحانه وتعالى بعد أن أقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، إني أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، والتقوى ها هناك، وإن أكرمكم عند الله أتقاكم. والتقوى أن تكون حاضرين فيما أمرنا الله ورسوله، وغائبين فيما نهاه الله سبحانه وتعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم. Frer e ser, serviter Allah subhanahu wa ta'ala, mo konsey momem an premie ainsi ke tou bann ki pe ekoute, konsernan sa gran ibadat diker ki apel at-taqwa. E konsernan sa ibadat la ki trouv dan leker, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre so leker, finn dir, "At-taqwa ha hunak." E ki Allah subhanahu wa ta'ala pou ziz sakenn parmi nou, nou degre de nobles, grander, valer devan Allah subhanahu wa ta'ala so lizie, se kantite degre de sa taqwa ki ena dan sa leker la. Sertennman, sa bann zour ki nou pe viv la, nou pe viv dan enn lepok ki bann oulama finn kategoriz li kom lepok de fitna. Alor, se lepok ki ena boukou bann trial, lepok ki ena boukou bann tes lor bann mizilman an premie, ainsi lor limanite an antie. Kifer nou dir tes lor bann mizilman, answit nou dir a limanite an antie? Bann tes, pou bann ki pa mizilman, sa bann tes la sipoze fer zot trouv laverite de Lislam, pou amenn zot ver Lislam. E pou bann ki ena iman, ki finn gagn lefaver de iman, omwin pou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala li inik, e li merit adorasion, e ki li pe dispoze, e li pe fer sa adorasion la kouma Allah ek so Rasoul finn montre. E pou sa bann dimoun ki ena tigit iman, mem enn lagrin moutard, me li pa pe fer adorasion kouma Allah finn montre, afin ki li retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, enn retour sinser. "وسارعوا إلى مغفرة من ربكم." Fer vit retourn ver le pardon d'Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn prepare zis pou bann ki ena degre de taqwa, zis pou bann muttaqin. San dout, sa lepok la, petet boukou parmi nou pe atann ki nou koz sa ki pe pase, ki zot tou kone, lor televizion, lor YouTube. Nou tou kapav pe atann enn dimoun ki dibout lor minbar la, li bizin koz aktialite. Wi, se aktialite mem ki nou bizin koze. Me selman ki aktialite? Aktialite ki nou trouve malgre tou sa ki pe pas devan nou, tou sa ki pe pas devan mwa, mo ankor aveg. Tou sa ki pe pas devan mwa, mo ankor pe deklar sourd. صم بكم عمي. Tou sa ki pe pas devan mwa, mo ankor pe deklar sourd, mo ankor pe deklar aveg, mo ankor pe deklar pa konpran. فهم لا يعقلون, zot pa konpran. Allah subhanahu wa ta'ala fer kone pou bann mounafik e pou bann dimoun ki tou sa bann sign ki pe pas devan nou lizie la, nou bizin per, pangan nou trouv nou devan lizie Allah subhanahu wa ta'ala pe diboute, e nou trouv parmi bann mounafik. Nou trouv parmi bann ki Nou ti pe krwar Jannat obligatwar pou nou. Me selman kan nou al laba, nou trouv nou sime ver lanfer, wal iyazu billah. Nou trouv, nou ti pe krwar ki haram pou gagn lanfer pou nou. Me selman kan nou prezant, kan zour lamor, malakal mot pe paret devan sa dimoun la, li pe fini kone kot so plas ete, e li tro tar lerla. Sertennman, enn sel kestion mo poz momem premie zordi, mo size ki mo'nn prepare. Tro boukou kiksoz ena pou koze. Enn sel ti bout nou pa pou kapav koze dan 20 minit. E inn fini diminie kantite letan ki bizin koze, me nou pa pou kapav koze. Me nou pe vinn avek enn konsey. Enn konsey ki mo'nn trouve dan lepok koumsa, e nou bizin retourn ver sa konsey la. E nou bizin met li an pratik. E petet nou'nn deza tann li, e nou pa kone konbien fwa depi nou ne, depi nou frekant masjid, nou'nn tande. Konsey ki nou, ki avek nou, dan bann lepok koumsa, e toultan li ti bizin koumsa, se nou ti bizin dan istigfar. Nou ti bizin pe pratik sa aksion ki fasil, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou, e sa mem aksion ki tir nou dan tou difikilte ki existe lor dunya e dan axirat. Nou tou pe koze, pe diskite, pe pran letan. Kapav pran 2 zer tan, nou pou asize, nou pou koz gouvernman pe mont pri, et cetera. Lot pe koz, lot pe koz. Tousala vre, kapav koze, si zot anvi koze. Zot trouv zot ena sa letan la koze. Me ki li pou amenn nou, sa bann koze la? Eski nou kapav sanz kiksoz? Kan nou pe kit le Kreater, selwi ki kapav sanz kiksoz, e li finn montre nou mwayin ki li pou sanz kiksoz la, si nou pratik sa mwayin, sa bann kiksoz ki li pe dir la. San konte ki nou pe bizin fini redir ankor, malgre avek tou sa ki ena, ki namaz li obligatwar lor sak mizilman sink fwa par zour. San konte ki nou bizin pe dir, malgre tou sa ki nou pe trouve devan nou, ki aret kontan dunya, depanse fi sabilillah. San konte ki nou pe bizin redir noumem, nou bizin dir noumem, fer noumem rapel ki zakat obligatwar lor bann dimoun ki ena zakat pou tire, e sa ki nou pe trouve lasesres, pa krwar ki sa lapli la finn tonbe, finn tom pou nou sa. Hadith fer nou kler, lawla, si pa ti ena al-bahaim, si pa ti ena bann zanimo, e si pa ti ena bann pie, lapli pa ti pou tonbe lor sa kalite pep ki nou ete aktielman la. Konbien parmi nou al fer kont zot zakat ki zot bizin tire, apre al gete si pa zot pe tir li bien? Konbien parmi nou al gete si pa nou kone kouma pou tir zakat? E enn se bann rezon ki Allah subhanahu wa ta'ala avoy malediksion, lasesres, e hadith kler, li ogmant bann pri. Li ogmant bann pri. Al gete kot nou pe fote. Dapre hadith ki Profet Muhammad finn montre nou, parski Allah subhanahu wa ta'ala pou aplik lalwa lor selwi ki oblize obeir lalwa. Nou ki dir, nou dir, "O Allah, tomem ki merit adorasion. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nou ki temwagne, personn pa met kouto lor nou lagorz pou temwagne. Nou temwagne avek nou prop leker, avek nou prop lespri. Nou temwagne ki to tousel ki merit adorasion, se zis to tousel ki nou bizin demann ed, e se avek to tousel ki nou sers proteksion, e se zis to tousel ki kapav protez nou kont ninport ki malad, e se zis to tousel ki kapav donn nou malad e fer nou bien, e se zis to tousel ki kapav donn lamor e donn lavi. Konbien parmi nou pe viv avek sa bann konpreansion la, la aktielman, kan nou pe trouv tousala devan nou? Nou dir 2 an de sela, nou pa ti pe trouve. La nou pe trouve. Tou seki pe finn dir pe fini paret kot nou ete. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam masoum. Li, li dir, li fer serman lor Allah ki li fer istigfar 100 fwa par zour. Bann sahabi konte. Bann sahaba dir, "Kunna na'uddu fi majlis wahidin ala Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa huwa yastaghfiru mi'ata marra." Nou, nou ti abitie konte kan Profet ti pe fer dan enn jamaat, asize enn jamaat ki pe fer kozri, pe explike anmemtan, me anmemtan ki li explike, li fer 100 fwa istigfar. Sa le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Konbien parmi nou isi ki kapav donn limem lagaranti ki li fer 100 fwa istigfar par zour la avek bann evennman ki pe arive? Zis 100 fwa. Nou pa pou kapav fer kouma Profet, li masoum, li, konbien nou ti bizin pe fer? Nou pa konpran sa valer istigfar la. Letan bann la dimann avek enn parmi bann gran alim, Ena enn lot riwayat, bann la dimann avek profet, avek Isa alayhis salam, avek Nouh alayhis salam. Li dir li koumsa, kisannla ki pou swiv to konsey ki to pe done? Nouh alayhis salam dir, pou ena parmi ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki pou swiv. Ki konsey li ti done? فقلت استغفروا ربكم. Li dir zot, fer istigfar de zot Rab. Kan zot fer istigfar, يرسل السماء عليكم, Allah pou avoy lapli lor zot, savedir barakat. Ainsi ziska soura la fini, al chek li, parski letan pa permet nou, zot al chek li dan soura Nour. Alor, li'nn dir, li'nn donn rezilta de bann problem. Enn dimoun vinn avek Hasan al-Basri rahimahullah, e dir, "Ya Al-Hasan, ya Imamuna." E se enn gran tabi'in, inn zwenn bann sahabi. Bann dimoun ti pe dimann konsey avek li. Enn vini dir, "Mo madam pa pe gagn zanfan," li dir, "Fer istigfar." Enn lot vini dir, "Mo karo pe, tou zo legim pa pe pouse," li dir, "Fer istigfar." Enn lot vini dir, li gagn problem, li pe gagn problem ek so bann zanfan, fer istigfar. Enn lot vini dir, li gagn problem dan ninport ki zafer, li dir, "Fer istigfar." Kat kiksoz inn vini. Bann lezot so bann zelev ki otour li, dir li, "Toule kat inn vini, to'nn dir fer istigfar." Li dir, "Eski se mo parol sa? Se Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn dir dan Koran atraver Nouh alayhis salam." E Nouh alayhis salam, inn rekonet pou ena kelke parmi ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki pou fer li. Alor, nou trouve ki le konsey ki nou pe kapav done aster la, pou tir nou dan tou sa bann difikilte la, aret perdi letan avek media. Aret perdi letan avek al get entel, al get entel. Allah inn donn ou lame lipie, travay. Allah inn donn ou lame lipie, ou anvi gagn barakat ladan, fer istigfar. Allah inn donn ou lespri, ou anvi gagn barakat dan ou lespri, pres dan ou lespri, fer istigfar. Allah inn donn ou plantasion, ou anvi gagn barakat dan ou plantasion, fer istigfar, al gete kot ou pe fote. Allah inn donn ou rises, ou anvi gagn barakat dan ou rises, al gete kot ou pe fote dan ou rises, e fer istigfar. Bann oulama, enn parmi bann alim ki aktielman li dan prizon parski li koz laverite kont bann ruler ki inzis. Li dan prizon la. Li finn ekrir enn liv pou montre rezon ki petet ki fer dimoun pa fer istigfar, parski zot pa kone kifer bizin fer istigfar. Malgre tou sa erer ki nou fer la, malgre tou sa kiksoz ki nou kone bizin fer istigfar, sa sheikh la dir petet nou pa kone ki kantite rezon ki nou ena pou fer istigfar. Li ekrir enn liv, li met set rezon ki fer bizin fer istigfar. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، استغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Sa set rezon la, sak enn de sa bann rezon la, bizin plis ki enn khoutba pou explike. Me selman nou donn zot li. Nou aprann li, nou osi, e nou donn zot li. Premie rezon ki fer nou bizin fer istigfar, sheikh la inn mete taqsir al-asliya al-bashariya. Sa enn dimoun, li dan so natir mem, li ena febles. Savedir natir, dan so natir, kanmem ki kantite li pou rod fer zefor pou li remersie Allah pou bann faver ki Allah inn fer lor li, zame li pou resi remersie Allah kouma Allah merit so remersiman. Li pe rode mankman dan al-a'mal, dan bann aksion, bann ibadat ki nou fer. Kanmem ki kantite zefor ki nou pou fer, kanmem ki kantite aprann ki nou aprann, kanmem ki kantite degre sertifika ki nou ena dan kote ibadat, e nou konpran nou ibadat, la isi nou pa pou resi fer enn ibadat ki amenn 100% dan lizie Allah subhanahu wa ta'ala san okenn fot. Lepok aster la pli difisil. Aster konbien parmi nou, mo'nn fatige, nou'nn fatige dan tou bann kozri ki nou ti pe fer lindi. La isi nou dir lor minbar, e nou pe dir ankor, e nou pe redir, ar noumem premie isi ki tou bann ekoute. Konbien parmi nou ki konn zot swalat mem? Konbien parmi nou ki zordi zour zot madam pa pe fer namaz parski pe gagn istihada, me li pe krwar li pe gagn hayd, e nou kone, nou dir li gagn drwa pa fer namaz. Konbien ki koupab, zour kiyamat to pou koupab, parski twa ki gagn informasion isi, to pa'nn donn li. Konbien parmi nou ki pa konn fer namaz? E nou dir ki Umar radiallahu anhu li dir, ena dimoun ki vinn fer ibadat, e li pou zwenn Allah subhanahu wa ta'ala, li pa'nn resi fer enn rakat kouma bizin ete pou prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala. Kot nou ete avek nou ibadat? Sa, deziem rezon, kouma pou koriz sa, e Rasoul sa fini montre nou fer istigfar. Me konbien ki fer istigfar apre namaz, dan fason ki bizin fer li? Trwaziem rezon, se zunub al-wujudiya. Bann pese sa nou tou kone. Bann pese ki kler, ki pena okenn anbigite. Enn dimoun komet ladilter, enn dimoun kokin enn dimoun, et cetera, li kler. Sa li demann istigfar ek tawba. Katriem rezon, al-zunub al-adamiya. Se rezon nou fer bann pese par pa donn drwa noumem premie, nou lekor, pa donn drwa bann lezot dimoun ki otour nou e pa donn drwa lanatir ki otour nou. Kan nou krwar kokin bann drwa bann lezot dimoun, sa bann drwa la, nou demann tawba, pa vedir ki kan nou pe zis fer istigfar, me nou demann bann rezon ki nou trouve nou bizin fer istigfar. Nou'nn fer tou zefor pou get nou mama, me nou ena mankman ladan. Inn fini intikal, nou ena mankman ladan. Kouma pou koriz sa? Kontign fer istigfar, mem apre so lamor, pou li e pou twa osi. Nou'nn fer tou zefor pou fer tou pou nou madam, pou fer tou pou nou zanfan. Nou'nn fer nou zefor, me kapav sir. Parski premie nimero 1 la dir nou ki nou ena mankman dan natir imin mem. Alor nou pa pou resi konplet li, nou pa pou resi fer li bien kouma bizin. Alor pou koriz sa, se istigfar. Sinkiem rezon, az-zunub al-batiniya, se bann pese diker. E sa nou fatige koze e toultan sa mem nou koze. Bann malad leker ki ena dan leker. Parmi bann malad ki sa sheikh la finn mansione, ki nimero 1 e nimero 2, se al-kibr, vantardiz. Al gete ki kantite vantardiz nou ena dan nou leker. E li dir ki sannla, sann pese la, sa enn kalite la, li extra danzere. Parski boukou parmi nou ena li, me selman nou pa kone sipa nou ena li. Tandi ki enn dimoun li komet zina, li kone li komet zina. Deziem kiksoz, enn dimoun li komet, li kokin kikenn, li kokin li konbien, enn kout 1 er tan, li pran, li fer zefor pou kokin li, li kokin li 1 er tan, fini. Li fini kokin li, li pran 1 er tan, tandi ki sannla, sa pese dan leker la, li res avek ou 24 lor 24, 24/7, si ou pa koriz li. Alor, se enn pese ki sa, oblize korize, pirifikasion plis istigfar. Kan ki kantite zefor nou fer. Deziem, li met al-ujub. Al-ujub, al-istikbar, lafierte. Al-ujub vedir kan nou fer enn ibadat, nou pran nou kom terib. Kan nou pe kapav vinn fer namaz, vedir sink fwa par zour, nou panse nou fini gagn jannat, nou terib nou. Al-ujub, enn de bann pli gran pese ki existe, dapre Sheikh Ibn Taymiyyah e bann lezot alim. Al-ujub, li merit ki nou demann. Savedir nou panse kan nou fer enn bon aksion, savedir Allah oblize donn nou rekonpans. Al-ujub, kan nou fer enn bon aksion, savedir nou pli meyer ki lezot dimoun. Sa, li amenn nou rezon ki nou bizin fer istigfar. Lot rezon ki ena avek nou, siziem, se bann pese kasiet. Nou tou kone ar-riya. Sa ki mansione ar-riya. Nou fer enn aksion pou pa fer Allah plezir, ou fer lot aport Allah plezir. Oubien, as-sum'a, nou kontan kan nou fer aksion, dimoun koz nou koze. E setiem ki nou ena pou nou termine, se bann pese ki nou pa kone ki li kapav amenn nou, malgre ki fini dir dan hadith, parski nou pa aprann li. E bann parol ki nou dir, bann pese, nou apel li al-dhunub al-majhula, bann pese ki nou pa pran kont, ribat, pa pran kont, koz koze dimoun, pa pran kont, maltret dimoun, zoure, pa pran kont. E sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer kone, ena dimoun ki pou koz enn koze avek so lalang. E sa pou amenn li dan pli fon lanfer. E sa, li pa pou mem kone, li pa pou mem pran kont ki sa, e sa osi, bann oulama, sa bann oulama, alim ki finn explik sa hadith, sa term la, li finn dir ki sa osi, se enn pese extra grav, parski boukou dimoun met li an pratik, e aktielman la, avek sa ki pe arive, li fasil pou met li an pratik avek nou bann rezo sosial. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقوموا لصلاتكم يرحمكم الله.